phulaphuli wevukani community radio maniphinde ke ndikwamkele enkqubeni yosomashishini Essence of Biz kunye nami uSiya bentshilo ke ndathi kwesi sigaba sethu sesibini sizawuba naludliwano ndlebe kunye naye ke usomashishini walapha kuKomani uAphiwe Mlungwana. Right, ndiyethemba into yokubana ke phulaphuli nawe mlandeli we-Essence of Biz ungenile phaa kumakhasi ethu onxibelelwano ukwenzela into yokubana mhlawumbi uyasibona mhlawumbi uyasiva, and maybe you are live streaming from our website www.vukanifm.org. yisithi ke apha shishina somashishini. Right, ndiyafuna into yokubana bhuti wam sibulise abaphulaphuli bevukani community radio kwaye manditsho into yokubana siyakwamkela apha enkqubeni ye-Essence of Biz. Ebulela sisikakhulu. Mandibulise abalaleli kakhulu. NdinguAphiwe kaMlungwana, i-founder ye-Aphiwe Sand Projects. Ndilapha eKomani memuhlala. Right, siyabulela kakhulu but Aphiwe ndina umnqweno wokuqwalasela okanye ke wokwazi gabalala ngeshishini eli lakho, growing a pest control business ingakumbi eKomani. How has that journey been? Ma'am, it's not easy journey le. Binzima kakhulu because most of the time ixesha eMonti ixesha eninzi naseBhayi naseCape Town. Yes. But we try to push kweli because siyabona belungu bayapusha kweli cala thina only blacks thina just besemva. But information besinayo qha we lacking information egcwele bakwenza kantoni. But fortunately we only chance ukuphanga ngapha eMonti to get bakwenza kantoni, and then from there laqona ixesha lama ndithatha izosebenzisa igcuba kweli cala nami lakwazi ukwenza company ye-pest control ma'am. Ingabe mhlambi wena uyinzalelwano yalapha kuKomani? Yes, inzalelwano lapha ma'am eKomani ma'am. Ishishini elu liqale ngomphi unyaka? 2018 ma'am. 2018 did you resign from work okanye mhlambi ngo2018 ubusayicinga le idea mhlambi wa registerisha i-business? Take us through the journey of starting the business. No ma'am, ndiphangela la xesha qana qoma ndivula icompany yami ecaleni. Yes. From ndabona man if andinaxesha focus company yami ndedwa ngophoze nginqanda ndiphangela then nginaxesha le company manje kuyalekisha company yami ixesha fanele kuyophela unyaka andisebenze because I'm focus emsebenzini. Now I decide ngo2018 noma bendiye kusebenza ndingene company focus company yami, but not easy all hlobo because sometimes uyaphela unyaka ungasebenzi but you have to push ubani no ndiyayifuna imali lento le. Right. Now, but Aphiwe, I do want to understand when you are talking about pest control. Mhlambi omnye umntu uzawucinga nje, ingabe mhlambi noba ngamaphela lana zimbovane. I want us to get into the services that you are offering pa eshishinini lakho. Thina manje offer service like we are doing fumigation like pest control like amaphela, imbovane, masongololo, i-bees, siyazi remove i-bees ona. All the insect, crawling insect, mouse, impuku, everything ma'am. So only insect we do deal with all the insect ma'am. And then in terms of because ndiyaqaphela into yokubana xa kuza ku-fumigate, right? Yes, funekile into yokubana ube kanti you go out of the building yes, for ixesha elinga. Mhlawumbi apha eshishinini lakho ingabe nakhe nadibana nanobungozi mhlawumbi umntu akhange athathe the instruction that you have given them, kwaye ingabe ninalo na ulwazi lokokubana should you then get into such a risk, what do you then do? Yes ma'am. No, but fortunately ma'am thina sinde abantu sebaleta from the beginning what we must go into because I know senza chemicals and then there are two risky chemicals. But samazi umuntu after that umuntu angaqala console imbisi qala. Yes. From that umuntu simse kwagqirha from there. But especially if uthatha ibisi okanye ikili, that's very good ibisi lona because yakwazi ukuhlisa i-poison to down yona ibisi. Yeah, well, that's good. And because umuntu sekwagqithwana nogqirha umuntu professional. But most of the time sinqabile cases njalo ukuthi thina. Because make sure umuntu uyaphuma then the certain time ba umuntu aphinda buyengena endlini. But fortunately sineke chemicals zisebenza ke ngoku. Umuntu seyasebenza khona. But like umzekwe esibhedlela wesenza ne-patients you are there inside but as isikhuphe outside patients we got chemicals that we are using that is certain place ngenanxa zona.
ndiyacinga into yokubana mhlambi into leyo esanda kufika apha eshishinini lakho, meaning that there is innovation within the business. Mhlambi, take us through the type of the innovation mhlambi, and how best one, you know, can use services in okanye your products, if you do have, since you are saying that ngoku ninazo products that one can use without actually leaving the house. Yeah, but we're using this spray most of the time. If you push izitya, you're going to be up and down. But now, fortunately, we got it into a gel. The gel is very easy and also powder. You just put the gel in the corner as a cupboard. You don't need to remove ukutya, everything. That is very good. That one quite job. I call that you know how my team doing, but it doing savings why you. That's very good. Le jelly lena ingabe mhlambi all in one okanye there's a certain gel for each insect mhlambi. No, there were two types of gel. Kone ant. Yes. They kone cockroaches. Yeah, I've got two types of gel. Okay. Now, ndizama ucinga practically in situations where you are, you know, entering indawo, right? Masithi apha estation kuba kaloku umphulaphuli lona uaphiwe ulapha estation. I do want us to have umfanekiso ngqondweni of how you would actually, you know, do umsebenzi wakho. Zeziphi ezona zinto zibalulekileyo mhlambi that you would tell umntu, mhlambi uzawufika ndibeke pha ukutya kwam, uyabona, okanye ndibekile mhlambi certain device mhlambi that enofumana ubungozi, since you have said that z-chemicals yes that you have. Ingabe mhlambi khona i-pamphlet that you provide okanye you do go into detail ne-client leno kokuba, you know what, nazi izinto ezithile ekumele into yokubana they are not exposed. Yeah, first we go to detail the client. What we need for instance is the ABCD. We need to take out ukutya, you need to take out ilanduza like but ezinye like kumeti electrical devices got a problem because we use some gases sometimes, but that's why if we need to advert to abantu lasibakhuphe whereby ilandis station initsa kakhulu yefike sense gas ke apho but mina sibakhuphela abantu for 2 hours they outside endlini. And then from there ke mem thina sizibaxelela abantu bezonto funa sikhuphile, but umzekelo zodrophile they don't need to take up impahla. You know what, we're using gases there because wenziza ziyafocus on, doesn't need to bana bekhutshwa everything. Just only the food nibalekile ukutya ndibalekile because wena nto zilula ukugena kwi-poison ukutya open, especially open one. But i-cans is not a problem. Nakusefridge ukutya ku-safe because the fridge is safe on 100%. I want us now to look into ishishini lenu without now not talking about the actual services that you offer. Ndiyafunda obana siqwalasele in most times ndiyacinga into yokubana nawe njengosomashishini, in most times you would find that ukukhulisa ishishini is difficult, ne? Mhlambi, what avenues have you made apha eshishinini lakho omnye umntu angayithatha as an advice? Mhlambi njengokuba uye wa registerisha i-business, did you fund it yourself? Did you look for funding? Mhlambi, what option did you use so that you have funds ozokwazi into yokubana uqhubekeke neshishini elakho? I understand into yokubana as chemicals azichiphanga, you know, it's chemicals that are expensive, and also nezazinto yes. So take us through that journey okokubana wena mhlambi, what option did you use in order for you to get to where you are? Yes, but ndizamile uziphushela ngokwam, but fortunately ke like kakhulu ndawutho kusida. Yes. Fortunately, I go speak to Mr. Mvubu, the guy usincede kakhulu guy wasinika amandla sobusha kwazi even was fund bamasibusha sikwazi uthenga zonke izinto, chemicals, sprays, zonke izinto. Bulela kubo kakhulu because basinika ichance akwazi uzimela nathi sibe independent. Right, Mphulaphuli weVukani Community Radio uyazivela nawe uaphiwe utsho ke uthi olona ncedo baye balifumana pha kwishishini labo is assistance from SEDA ekuthiwa ngoku nguSEDFA, as they have combined uSEDA kunye naye uSEFA. That entity okanye ke la organization leyana assist you with non-financial as well as financial support. Right, masikhangele apha kwishishini lakho wena put aphiwe in terms of the systems enizisebenzisayo, so that you make sure that mhlambi i-client pays on time,
you create invoices, quotations on time. Is there any automation that you have in your business? We want to have lamfanekiso ngqondweni now weshishini lenu okokubana how do you run the business xa nibabini qha? First of all, ma'am, thina sidibana nesolution ne-private sector ne-public sector, ma'am, ne? Yes. And then kwi-private sector, ma'am, like uyakwadishana nomntu like customer from wena now status you but kwezinye uyakwazi uba look at these are government sectors, you know, do the quotation, you do the invoice, you know, expect after 30 days you gotta get paid. You don't expect like when a normal person they ask mhlawumbe next week or this today. That depend customers zethu sine-contract ezinye mase kune-contract if you service them each and every month, you know you get a payment each and every month. Yes, and that's what's good, man. So when you're saying that you know that you have contracts, does that then mean i-service le yenu it should be a continuous thing because asikwazi uzicontrol imbovane, Yes, right? yes, So it means that after ixesha elithile funeka kuzospraywa okanye funeke kufakwe la glue leyana. Ithini into, how do I control imbovane, how do I control amaphela? Alobe depend naku-neatness yakho iyadependa sometimes ne but nakusemhlabeni imbova umzekelo kulo soil ne-clay soil because kwezinye ixesheni imbova ezininzi bakulomzo kakhulu because kwi-izo baziphume zona kuzo. That's the only problem izimbova ixesha elininzi but that's why uzicontrol uzilaa nto siyaspread. That's why we spray ixesha elininzi i-depend on household mhlawumbi bangu-6 months household. Okay. On the business world ingxaki different things zifikayo umzekelo apha eshop kwama-crate afikayo amanye namaphela ishop ayinamaphela. That's why each and every month sisaves ishop and then like imoshwari zona make sure each after 3 months we make sure siyasaves imoshwari. Oh, ni anaphayana ezimoshwari. Yonke into apha kumntu khona kufuneka pest control. Yabo. Right. No, it's actually an interesting business. You know, apha ezintsukwini I saw another company and I was like, you know what, nansi competition ka aphiwe. How are you dealing with competition and actually standing out from the crowd and the market itself? First of all, remember kule industry into endiyithandayo that's the price of thing. Andenzi nje uba kuthiwa just no. Into endiyithandayo pest control and i-competitor I know them. Kakhulu ezininzi. And I know how to approach my customers and I give a guarantee job to my customer and I know umsebenzi wami 100%. That's one thing I know. Even the customers ixesha elininzi they always say aphiwe usenzele umuntu ethile and then ixesha elininzi mina I don't even go sell myself. Ndiyivasi ukuthi ndinikwe inamba yabo ngubani. Yabo. Show that umsebenzi wami umhle ungazinto endenzayo. Yes, man. All right. And then kule kweshishini lenu mhlambi ngabe seke nadibana you know, other than the pest ezi amaphela impuku nentoni mhlambi seke nadibana nenyoka. Yo man. Snake sebenza kakhulu nazo inyoka memsazenza nazo inyoka man. Because sometimes I think it was one case where they was SADA. Yes. By the time akuthiwa kunethi imvula kakhulu inyoka zizayo ezindlini besifeza ngezo case njalo so sikhuphe ezo news sometimes. Manje ezinye sisilingini but we have used different kind of medicine ke ngokuthi sizikhupha khona pha. But kunomnandi ke ngoku sekhona into elula ngokuchiza phe yadini to prevent inyoka zingangeni kuwe yadini. Okay. And then you guys are trained for that? We just I think 6 months course kodwa not 100% for abantu bakhona kodwa at least club but ayo case every day senza ngazo xeshini that's in mhlambi what skills besides mhlambi ke going and learning about the chemicals itself, what skills umuntu ufuneka bekanti unazo so that azokwazi ukuqhuba elishishini linjengeli lenu successfully? Ndingathi courage first qala before skills sona ndingathi because you have to understand apha sebusinessini asilantuza you're not gonna win every time. You know you win and lose. Yes. And if nayo ke la ngqondo soziyenza out because you have to establish kwengqondo nami not only then we win. You have to come and again we have to finance how to keep them finance akho. Ngabe BNB you know first bank not bar is come next first bank then after that you can do another that's the thing resilibility now. Yes ma'am. Right. Ingabe mhlambi this is going to be a tricky question. Ingabe mhlambi apha eshishinini lenu ne experienced into okubana mhlambi ngela xesha nisaqalayo ne you know we have talked to abanye somashishini and they would declare the fact that bona ngobe beqala babeyitya imali
yebo and babeyitya imali and misusing the funds bazibona into okubana ngoku usebenzisa ikhadi lekhampani. Mhlawumbi have you gone through a similar a similar experience okanye mhlawumbi into leyo oyibona mhlawumbi from your other peers, and what would you tell umuntu ongekayenzi lonto? Ndichilo that is about tricky. Ngiyazehlela nami lo because sometimes endaba unamali kwe personal account una email business. Yes. And le mali setshenzwa ndimi because I'm the owner of the business. And then uyithatha sengathi indlu yakho ngoba that's when mistakes ayenza uyithatha business enza indlu yakho. Once end up kwenza uthenga istock awunamali stock imali uyidlile imali yona. Ewe. That's why umuntu in business ayondlu yakho. Umuntu mnandi nje kuye umuntu in business not indlu yakho. Business might run out when uzibase out. Yes. The mistakes yenza thina the minute kabe kule business. You told I'm the owner. Yes. I have every right to do anything if ngale business. That's the main promise nayo. If sikwazi sohlula business nendlu yakho. Personal, yeah. Personal that would be much easier that way hlulubong. But kuyakululanga. Akululanga. Don't you think mhlambi it's wise that umntu athi bana, you know what, let me have the accountant control the finances zam, so that because when you're looking into ishishini once you register it becomes its own entity. Now where you become your own entity, but ela shishini once libe namatyala you are responsible. It ba tricky up into yokubana uzimele ibusiness nawe uzimele kodwa ibusiness yawo affecteka, you are the one who is going to be responsible. Don't you think mhlambi there should be a way osomashishini that deals with this, because it's something that affects bonke osomashishini. You'd find that when say 500 namhlanje wena somashishini and owner of the business une 2 rand. Yeah, that's a problem. So inoba mhlambi ucinga ingayinto that we fix it ngeyiphi indlela leyo? Mebona le into memne inzima, but I think iyana ku mentality yethu thina engqondweni, because the problem iqala pha whereby uzicela ba yami le business, I'm the owner, I got all the rights kwenze into ifunayo. Qala pha mistake liba le business iranile igqibeleni, because if you must buy stock, if you deal 500 awuzibana mali stock umzothengisa into ngomso, this why izocollapse ke business because awuna stock osebenza awukwazi move. I think the best way is uqala ngebusiness ugqibele ngawe wena as a person umuntu. Now whilst we're talking about money, I want to understand into kubana kubaluleke kangakanani to understand how your finances are in your business, because you will find that in most cases usomashishini uvuyiswa into bana kukho imali engenayo ne kukho imali engenayo abe spender and not minding the money that is being sent, angayazi into kubana kwenzeka ntoni within the business. You'll find that omnye othuka into kubana ibusiness yakhe yenze i-1,000,000 but ibe i-1,000,000 engenayo. So mhlawumbi kubaleke kangakanani in understanding how your finances are, because kuba khona financial statements kukubuzwe ubana ingabe mhlawumbi ibusiness yenu yenza malini ngonyaka, those kind of things. What do you think wena mhlawumbi? I think when a professional, when accountant a professional, I think you're not because you assist you because years as younger terms and conditions are called. Because the more you to find flow, I think one professional is very easy. I think then lenza lo to count the am lenzela on those I think you're lenzela lula. Right, mphulaphuli wevukani community radio siyancokola apha no Aphiwe ngusomashishini ke walapha kuKomani ndiyacinga into kubana he has extensive and vast experience when it comes to the industry that he is in. Wade waqala ishishini Aphiwe kukho umuntu omameleyo pha ekhaya mhlawumbi ufundile in TVET College. Ndiyacinga into kubana it's mostly in TVET colleges where you would find you get such training. Xa uye universities you won't find training like these ones. Uhleli phayana unaso esi skill, what advice would you give to that person? I think checkers companies khona around is do the same industry kuyo. Normally just 6 months I train kuyo, just I get knowledge kakhulu, balekile kwazi knowledge. You get experience from there, you can decide ufuna uqhubekeka kanye ufuna uphangela kanye depend kuwe lonto, kodwa if you got experience it clears you need direction here forward.
Ingabe ke ngoku nikhona kumakhasi onxibelelwano so that bazokwazi uqhagamshelana nawe? Yes, khona Aphiwe Siyanda project Facebook. Facebook. Yes man. WhatsApp sasebenzisa inamba yethu 073 60 58760. Eyesibini 072 73 49159. Right. Mphulaphuli ke wevukani community radio yamva ke uthi ukhona phaya kumakhasi onxibelelwano Facebook, bakhona ke napha ku WhatsApp. Masibulele kakhulu bhuti wami ngokuthi ke uthathe ixesha lakho utyelele apha estation. Uzosibalisela banzi ngeshishini lakho. Mhlamba khona amazi okugqibela onomnqweno wothi ke uwaphose kubaphulaphuli bevukani. Baphulaphuli ndiyabulela ngosixhasa man nekomani all over of Eastern Cape. Kodwa kusine product entsha Strike numjonge ezishelfini. U Reds and Mouse Killer ngu Strike gama is the red in box. Ijonge konke ezishops la komani Sada I think on Eastern Cape kona ijonge. Siyabulela. Right. Thank you so much bhuti wami, siyabulela kakhulu. Right, mphulaphuli ke wevukani community radio nguye ke lo Aphiwe somashishini ke esincokola naye otyelele apha kuthi kuqomani. Right, sibulele kakhulu ke ngokusiboleka indlebe yakho umamele udliwano ndlebe olu besinalo. Bathi ke bakhona pha ku Facebook nguye ke uAphiwe lona besincokola naye. Ndiyathemba into kubana ke you are going to spread love and show love to them ubakhangele kwaye